Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa imamil mursalin sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. فنوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ابتغاء قربه وثوابه منه سبحانه وتعالى. Al-mukarramun wal muhtaramun, yang sama-sama kita cintai, yang sama-sama kita muliakan, para habaib, para syaraib, zuriyat keturunan baginda Nabi Muhammad SAW, wabil khusus Al-Habib Hasan bin Ahmad bin Alwi As-Segaf yang datang dari Karim Hadramaut, yang mana beliau mengadakan safari dakwah mulai awal-awal bulan Maulid Rabiul Awal sampai sekarang, mungkin beberapa hari lagi beliau kegiatan sekarang ini mengajar ada kursus bahasa Arab di Pondok Pesantren Ustaz Abdurrahman di kampus di Darutiyah. Mungkin beberapa hari lagi beliau akan berangkat lagi ke tempat lain. Dan alhamdulillah pada kesempatan kali ini beliau bisa berhadir lagi ke tempat kita. Kita doakan mudah-mudahan beliau dipanjangkan umur oleh Allah, disehatkan badan beliau, dimudahkan urusan beliau, sehingga bisa selalu membimbing kita dan umat untuk senantiasa mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang sama-sama kita muliakan juga Al-Ustaz akhina fillah, Ustaz Abdurrahman Al-Hafiz dari kampus pimpinan Banta Pengasuh Pondok Pesantren Darutiyah. Kita doakan mudah-mudahan ulama-ulama kita dipanjangkan oleh Allah umur mereka, disehatkan badan, dimudahkan segala urusan mereka, amin ya rabbal alamin. Hadirin wa hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudari, jemaah majelis yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukurillah, lagi dan lagi senantiasa kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, senantiasa kita memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa tidak putus-putusnya melimpahkan karunia-Nya, rahmat-Nya, nikmat-Nya, hidayah-Nya, taufiknya kepada kita semua. Sampai pada malam hari ini alhamdulillah Allah masih panjangkan umur kita, Allah sehatkan badan kita, dan Allah mudahkan kita berhadir dalam majelis yang mulia ini. Mudah-mudahan umur kita dipanjangkan oleh Allah, disehatkan badan oleh Allah, dihindarkan dari segala macam penyakit, dijauhkan dari segala macam bala. Dan kepada saudara-saudari kita yang ada di Palestina, yang ada di Gaza sana, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan keamanan kepada mereka, berikan keselamatan kepada mereka, berikan ketenangan kepada mereka, berikan perdamaian kepada mereka. Allah tolong kita semua dan mereka khususnya untuk menghadapi musuh-musuh kita, amin ya rabbal alamin. Dan Allah istiqamahkan kita semua dalam ketaatan kepadanya sampai meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah, amin ya rabbal alamin. Salawat beserta salam selalu tercurah dan terlimpah keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, kerabat, zuriat, sahabat, dan orang-orang yang senantiasa istiqamah mengikuti perjuangan beliau, menghidupkan sunnah-sunnah beliau, menjaga syariat-syariat beliau ila yaumil qiyamah. Beruntung apabila ada zuriat keturunan baginda Rasulullah datang ke kampung kita atau datang ke majelis kita, datang ke rumah kita. Ini merupakan suatu keberuntungan yang luar biasa. Mudah-mudahan dengan datangnya silih, datangnya beliau, kita sebertaan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
majelis kita diberkahi oleh Allah, kampung kita diberkahi oleh Allah, keluarga kita diberkahi oleh Allah, harta pekerjaan kita pun diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dan kedatangan Habib Hasan ini mungkin yang kedua kali ya lah. Pertama sekali tajid tamaratul ula. Ya turun masyaallah. Dahulu waktu acara Isra Mi'raj ya, acara Isra Mi'raj di tahun yang lalu itu ada undangan ganal dan ulun minta maaf untuk kali ini, artinya itu fajiah memberitahunya cuman hari ini. Tadi itu sebelum libur memberitahu panitia. Jadi kayak biasa aja kita majelis, kada usah bersiap yang macam-macam yang banyak itu merepotkan panitia, kada usah. Jadi kayak majelis kayak biasa, seperti setengah bulan sekali, tetapi yang mengisi insyaallah Al Habib Hasan. Insyaallah pada kali ini kita minta kepada beliau untuk memberikan nasihat-nasihat agama, mau'izah hasanah. Kita buka mata kita buka telinga kita buka hati kita, sehingga apa yang beliau sampaikan nanti bisa merasap ke dalam jiwa kita, ke dalam hati kita, sehingga kita bisa mengamalkan dan akan menjadi bermanfaat, kita menjadi orang beruntung dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kepada Habib Hasan fa'alaihi yatafaddal mashkuran ma'jura, dan akan diterjemahkan oleh Ustaz Abdul Rahman. Kepada keduanya dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahilladzi yuthibu man ata'ahu bifadlih wa yu'aqibu man 'asahu bi'adlih. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله خيرة خلقه وعلى آله وعلى أصحابه وعلى التابعين لهم بإحسان من اليوم إلى يوم الوقوف بين يديه جل جلاله وتعالى عظمته، وعلينا معهم وفيهم بمنه وكرمه إنه أكرم الأكرمين وأرحم الراحمين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في سورة النازعات: فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى أي المسكن. Setelah beliau memuji akan Allah dan berselawat kepada baginda Rasulullah serta sahabat, parabat, tabi'in ila yaumiddin, beliau membacakan beberapa ayat Al-Quran dalam surah An-Nazi'at yang mafhumnya adapun orang-orang yang berkelewatan batas, ada remnya lagi deh ya, sakahandak bakalakuan dan lebih mengutamakan akan kehidupan dunia ya, pokoknya dunia aja terus. Orang kaya ini fa innal jahim hiyal ma'wa, kaburingannya kayaknya di neraka. Akon kada ya kada. قال المفسرون والطغيان هو مجاوزة الحد في كل شيء. Berkata para mufassirin, makna tagha atau tughyan yaitu berkelewatan batas pada segala sesuatu. والطغيان هو ظلم النفس. Tughyan huwa ظلم النفس. Dan tughyan juga dinamakan sebagai kezaliman bagi diri. سواء ظلمت نفسك أنت أو ظلمت غيرك، وإذا ظلمت غيرك فكأنك ظلمت نفسك في الحقيقة. Sama adanya kita menzalimi diri kita atau orang lain, dan ketika kita menzalimi orang lain, hakikatnya sebenarnya kita juga menzalimi diri kita. يقول سيدنا الحبيب عبد الله الحداد في ديوانه: ظلمت وما إلا لنفسك يا فتى ظلمت وظلم النفس من أذبح الظلم. Sebagaimana Al-Imam
Abdullah bin Al-Hadid berkata di dalam bait syairnya, wahai pemuda, engkau melakukan suatu kezaliman dan tidaklah engkau melakukan suatu kezaliman tersebut kecuali hakikatnya kezaliman itu akan kembali kepada dirimu. Dan ketahuilah, sepaling baik, sepaling buruk daripada dosa ialah zalim kepada dirinya sendiri. وقال جل ذكره وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Allah berfirman, kami jar Allah tidak menzalimi mereka ahli neraka tersebut, tetapi mereka sendiri yang menzalimi terhadap diri mereka sendiri. فكل من آثر وقدم الدنيا على الآخرة فقد ظلم نفسه. Siapapun yang lebih mengutamakan daripada kehidupan dunia atas akhirat, berarti ia itu zalim. وإذا ظلم نفسه وآثر الدنيا على الآخرة كان المأوى والمسكن والوصول إلى الجحيم والعياذ بالله. Dan akhirnya kalau sudah zalim, tempat kembalinya, guringannya atau rumahnya karena di mana? Di pasarahat, neraka, di mana? ومن يستطيع للنار والعياذ بالله. Siapa yang sanggup berada di neraka? Adakah yang sanggup? Ada awak? Ya tahu dijawab. Dan guring. لو أدخلت يدك فوق شمعة. Kalau kita colok tangannya nah ke api, nang lilin aja, api lilinnya kayak apa kira? Luyuh ada? Luyuh, latuh. لكان بعض الصالحين إذا أراد أو إذا همت نفسه بمعصية يأتي بشمعة عند رأسه. Adalah sebagian orang saleh apabila nafsunya menyuruhnya untuk melaksanakan maksiat, datangkan sirau tangan pakai lampu lilin mulu nih kayak rasanya atau di kapal anda hanyut kada. ويقول يا نفس السوء إذا صبرت على ألم الشمعة فاعمل المعصية. Dan dia berkata, wahai nafsuku, wahai jiwaku, amun ikam tahan atas panasnya itu lilin, ayolah maksiatlah situ ikam. كان يدخل يده ويخرج مباشرة. Masukkannya tangan luyuh langsung cep, angkat. لا. Ini api. ومن يستطيع يتحمل نار الدنيا؟ Siapa yang sanggup nang taguh di sini nang takone, kalau taguh di kiau punya teh, nang taguh tahan tangannya terunjuk aja dicolok ke api, adakah yang tahan? Adakah yang tahan? Makanya jangan sendirian. ونار الدنيا جزء من 77 وفي رواية من 70 جزء من نار الآخرة. Padahal api dunia itu hanyalah 1% atau 1 bagian daripada 70 lagi, 70 kali lipat lagi panasnya api neraka karena ayo apa ada hanyut. ولذا ورد في الحديث أن الله أوجد على النار 1000 عام حتى أبيضت. Mendatang sebuah hadis Allah Subhanahu wa taala menyalakan api neraka itu حتى أبيضت 1000 tahun sampai memutih itu nah apinya tuh. ثم 1000 عام حتى أحمرت. Kemudian 1000 tahun lagi makanya larva habang. ثم 1000 عام حتى أسودت. 1000 tahun pulang sehingga kada habang lagi hirang. فهي سوداء مظلمة. Hirang dan gelap. كيف اشتكت النار إلى ربها. Maka ngaran neraka ini mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala. فقالت يا ربي أكل بعضي بعضا أينما وعدتني. Ya Rabb, neraka atau api yang ada di dalam neraka kau ini memakan satu sama lain. Bakalahinya. فأذن الله لها أن تتنفس في كل عام نفسين. Maka Allah mengizinkan setiap 2 tahun berjinak lo santai lo. نفس في الصيف وهو إخراج الحر منها ونفس في الشتاء. Yaitu ketika musim panas dikeluarkan daripada panasnya api neraka, makanya kita sehangat awaknya lah.
Kemudian ada musim dingin karena dikeluarkan sedikit supaya kada bais awak. حتى جاء في الأثر أن من وافق يوم شديد الحرارة فقال لا إله إلا الله ما أشد حر هذا اليوم اللهم قني من حر جهنم إلا وقاه الله حر جهنم. Dan barang siapa yang menemui hari yang begitu panas, tahu hari atas matahari menting-ting ya panasnya jar, itu kalau nyambet bahasa kampungnya matiting panasnya jar, iyalah maka dibaca ni zikir nang sirin ajaran kita, la ilaha illallah ما أشد حر هذا اليوم ma asyadda har hadzal yawm, alangkah panasnya hari ini. اللهم قني حر جهنم Allahumma qini, ya Allah pelihara hamba hara nara jahannam, akan panasnya api neraka. Ayo, إلا وقاه الله حر جهنم. kecuali Allah Subhanahu wa taala akan menjaganya daripada panas api neraka jahanam kaina. ومن وافق يوم شديد البرودة فقال لا إله إلا الله ما أشد زمهرير هذا اليوم اللهم قني زمهرير جهنم إلا وقاه الله زمهرير جهنم. Zamharir هذا لشدة البرد. syiddatul barq inilah. Dan barang siapa yang menemui akan dinginnya hari, dingin benar. Nah, itu jarang bang itulah. Kita ini nang rancak nang hujan deres nang itulah. Lawan butuh guntur itu. Maka dibaca la ilaha illallah Allahumma, لا إله إلا الله ما أشد زمهرير هذا اليوم ya Allah alangkah dinginnya hari ini. اللهم قني Ya Allah peliharalah hamba, Allahumma qini, زمهرير جهنم akan dinginnya daripada jahanam, إلا وقاه الله زمهرير جهنم. kecuali Allah jaga daripada dinginnya jahanam. أعدت لمن هذه النار؟ Allah persiapkan untuk siapa itu neraka jahanam itu? أعدت لمن طغى وكفر. Allah persiapkan bagi orang yang sudah kufur dan berkelewatan batas. وقد يدخلها بعض المسلمين Sebagian kaum muslimin ada yang jongkang situ dia tabuat dia يعذبون على قدر أعمالهم. diazab karena perbuatan dosanya. ومن يستطيع يتحملها؟ Siapa yang sanggup kira-kira nang taguh di kampungnya adakah? الآن لو أصابنا جليل حر ما نستطيع نصبر. Adakah nang sanggup nang taguh kira-kira? Coba kita sirau lawan api aja lo. Ada? Ada dua? Ya alhamdulillah ada deh. وكيف بحر جهنم؟ Ini baru api dunia, api kompor katanya. Iya. Kalau itu adalah api neraka jahanam. فهذه النار والعياذ بالله أعدت لأناس هم في الدنيا في أعين الناس عظماء. Yang mana disediakan itu neraka jahanam bagi orang-orang yang kelihatannya di dunia itu kayak orang-orang besar. بل أولئك الناس هم في الدنيا أغنى الناس. Bahkan diantaranya ada juga orang yang paling sugih juga. Hati-hati. ربما لا ينالهم مرض في الدنيا. Atau orang tua saudering di dunia. Hati-hati dengan saudering deh. ربما لا يجدهم بؤسا في الدنيا. Kada pernah lapah di dunia, nyaman hati terus. Ayo, hati-hati juga. وهم الآن موجودون في الأرض هذه. Ada orang-orang lagi di muka bumi ini, tapi dalam masyarakat bang lah, jauh sana Amerika sana. ويدعون أنهم متطورون. Dan mereka mengaku mereka orang modern. Ayo, وأن معهم أسلحة فتاكة يفتكون العالم بها. punya persenjataan yang mampu untuk menaklukkan dunia. وأن معهم أسلحة عابرة للقارات تهدد وتدمر الأرض في لحظات. Bahkan mempunyai persenjataan atau bom yang mampu untuk memusnahkan manusia di muka bumi. وأن معهم أموال طائلة هائلة كثيرة. Wah, ada yang banyak banget di duit, atau kalau dihitung duitnya, banyak kan. لكن هل ستنفعهم؟ Di bank duitnya itu juga. Ini ada di rumah. هل Duit orang.
هل ستحميهم؟ Mampukah duit itu menjaganya? Mampukah? يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Pada hari yang dimana tidak bermanfaat akan anak, akan harta, kecuali orang yang datang kepada Allah dengan hati yang selamat. لو يفتدي يومئذ ببنيه. Seandainya dia mampu menebus dirinya daripada api neraka jahanam itu dengan anaknya, صاحبتي وأخي atau bininya, barangnya ikam manyanah ke neraka, aku biar ke surga. وفصيلته التي تؤوي. Nah itulah kira-kira anaknya, bininya, kawannya, saudaranya ditembusnya ikam ke neraka, aku surga. ومن في الأرض جميعا ثم ينجي. Semua di dunia, ayolah kamu ketembus 1 miliar padanya atau 10 miliar saya orang. Kalla, asalkan selamat daripada neraka jahanam ini. إنها لظى. Kata Allah Jalla Ta'ala, api neraka itu menyala-nyalanya. نزاعة للشوى. Ngaza'atan للشوى. yang mampu untuk mencabut ya, bagi memisahkan daripada anggota batang tubuhnya. تدعو من أدبر وتولى. Api neraka itu memanggil kepada orang yang sombong kepada Allah dan berpaling dari agamanya. ثم ذكرنا الله في كتابه في سورة آل عمران وخاطب نبيه والمقصود أمته لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد. Kemudian Allah Subhanahu wa taala mengkhitab akan Nabi Muhammad SAW ya di dalam surah Ali Imran dalam firman-Nya, jangan menipumu wahai Muhammad oleh berkuasanya orang-orang kafir di negeri-negeri. Mata'un qalil. Biar aja buatnya berkuasa, tetapi itu adalah perhiasan dunia yang sedikit. Thumma ma'wahum jahannam wa labi'sal mihad. Nah ini hubungannya nyentuh orang penguasa di negeri itu, ialah akan dimasukkan ke neraka jahanam, dan itu adalah sepaling buruk tempat. Hal ya'ish aksana. Biar hidup 1 tahun namanya. Wa yashtari akhar al-biyut. Nukar rumah nang paling mewah. Wa ahsan at-ta'am. Makan makanan nang paling nyaman. Wa ahsan ar-raha. Dan tempat nang paling indah. Wa ahsan as-sayyarat. Mobil nang paling mewah pokoknya, Alphard. Wa ta'irah khassah bih. Dan pesawat jet pribadi. Wa ma la yanfad la yafna. Dan harta nang seakan-akan kada akan pernah habis. Tayyib ba'din. Tapi indahnya di mana? Ila ain? Kemana buka? Mala satanfa'? Apa yang akan bermanfaat? Kira-kira mati kada? Sayyidul kalam ada bro. Itu mati kira ada? Mati kada? Masuk kubur kada? Hartanya masuk kubur kada? Pesawatnya masuk kubur kada? Rumahnya masuk kubur kada? Sepeda motor masuk kubur kada? Bila nang bungas? Kau ini orang. Idzan la yaghurrannaka taqallubuhum. Oleh karena itu, jangan menipu kita oleh berkuasanya mereka di muka bumi. Setuju? Kullu man asyraka billah ala dhahri hadhihi al-ardh. Setiap orang yang mensyirikatkan dengan Allah di muka bumi ini, wa in kanat biladuhum mutawwira, sekalipun negerinya maju, wa in kana ma'hum asliha fattaka, punya persenjataan yang canggih, wa in kanu yamlikuna al-qarar fil ardh, mempunyai kekuasaan di muka bumi, tetapi mereka orang miskin sebenarnya. Maksud itu tidak benar. tarham li jismin yatana'am fid dunya lakinnahu yata'adzab fil akhirah. Nyaman hidupnya mewah, megah, tetapi kadang masuk neraka. Untung kada? Untung kada? Untung kita berarti kalau dipahaman. Lakin fi agwar ala wasf akhar. Tetapi ada kaum yang sifatnya lain pada yang bukan yang itu. Wasyakal akhar, dan gaya hidupnya kan kayak kada orang, kayak bukan yang itu. wa amaluhum akhar, Perbuatannya lain juga. wa masiruhum akhar,
dan tempat kembalinya pun berbeda. وأما من خاف مقام ربه Adapun orang yang takut akan kedudukan dari Tuhannya, ونهى النفس عن الهوى menahan nafsunya, menahan jiwanya daripada keinginan hawa nafsu. كلنا لنا أنفس. Kita ada di si nafsu ada? Ya, bagus. Kalau berarti masih normal. يقول الشاعر تود نفسك واحذر من غوائلها أي شرورها. Jagalah dirimu, kekallah hawa nafsumu, takutilah akan tipuan-tipuan nafsu yang memikatmu itu. فالنفس أخبث من 70 شيطان. Karena nafsu lebih buruk daripada 70 setan. ولذا جاء في الأثر أن أعدل الإنسان نفسه التي بين جنبيه. Oleh karena itu dikatakan musuh seorang manusia tersebut adalah nafsunya sendiri. والنفس جبلت في هذه الدنيا على حب المحرم. Dan tabiat daripada nafsu itu memang diciptakan ketujuh yang haram-haram, ya kan? وعلى كراهية الخير. Dan benci melakukan kebaikan, ya kan? تذهب إلى المجلس. Karena nafsu itu kada nyaman duduk di majlis nih, ikut awak ngantuk. ما تحب تقوم وقت الفجر من حلاوة النوم للصلاة. Apalagi ya subuh juga lah, suatu karunia naum ya kau kain oleh dia. ما تحب تتصدق بالمال اللي أعطاه الله. Rindak dia bersedekah ya lah. Ini berat bagi nafsu. Lapah begini seharian masa sedekahkan. كل خير تكرهه. Setiap kebaikan karena nafsu itu kadang-kadang pasti deh. ويؤيد هذا المعنى حديث رسول الله. Dan menguatkan akan makna ini oleh hadis Rasulullah SAW. حفت الجنة بالمكاره. Nangaran surga itu dikelilingi dengan perkara yang dibenci, وحفت النار بالشهوات. dan dikelilingi atau dikelilingi oleh neraka akan syahwat, keinginan, hawa nafsu. عروبات الدنيا كثيرة. عروبات الدنيا كثيرة. Di dunia ini banyak sekali perkara-perkara yang menggoda kita. وللشر دعاء. Dan bagi keburukan juga ada yang mengajaknya. وللخير دعاء. Bagi kebaikan juga demikian, ada yang mengajaknya. دعاة الشر يدعون إلى شرب الخمر. دعاة الشر يدعون إلى شرب الخمر. Orang-orang yang mengajak kepada keburukan, ayo kita minum. يدعون إلى الزنا. Ayo kita mewarung jembel. يدعون إلى السرقة. Ayo kita mencuntan. يدعون إلى التشبه بالكفار. Ayo kita menuruti tubuhan orang-orang kafir. يدعون إلى الرذيلة. Mengajak kepada perkara yang hina. يدعون إلى كل ما تحبه النفس. Mengajak kepada setiap yang memang hawa nafsu ketujuh lawan gentoh. لكن يعرف المؤمن في هذا الوقت. Tetapi ketika itu orang beriman akan diketahui keimanannya. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى. Adapun orang yang takut akan kedudukan daripada Tuhannya dan menahan hawa nafsunya, قال العلماء والهوى هو ميل النفس إلى مرغوبها ولو كان فيه هلاكها. wal hawa ميل النفس إلى مرغوبها ولو كان فيه هلاكها. dikatakan yang mana hawa nafsu itu condongnya diri kita kepada sesuatu, sekalipun sesuatu itu diketahui akan membawa kepada kecelakaan. تعرف النفس على أن الزنا حرام. Tahu ya daripada zina itu haram, tahu kada? وأن فيه هلاكها. Dengar zina itu haram pukul orang di kampung. Tahu kada? وأن فيه لعنة وغضب من الله على فاعله. Dan akan dilaknat, dimurkai oleh Allah bagi orang yang berzina. لكن يعرف المؤمن الآن. Tetapi ketika itu seorang beriman akan diketahui daripada keimanannya. فإن اتبع الهوى Apabila ia mengikuti hawa nafsunya, كان مأواه جهنم والعياذ بالله. adalah tempat tinggalnya yang sesungguhnya karena di neraka.
Wa in khafa maqama rabbih wa qala ana mu'minun billah. Dan takut kepada Allah, mengakui, menjaga daripada keimanannya, kana min ahli jannati. maka orang tersebut tempat kembalinya adalah surga. Fa innal jannata hiya al-ma'wa. Sesungguhnya surga adalah tempat kembalinya, Hiya maskan. kaburingannya atau rumahnya. Qalu wa summiyatul jannah jannah bisababihi. Dinamakan surga, akan surga atau kalimat jannah karena dua sebab. Qalu li'annaha muhatah bil basatin fa hiya masturah. Pertama, karena surga itu diliputi dengan kabun atau pahoman. Pas banget nih, bunda salahat pahoman. والسبب الثاني أن أهل الجنة من الجن لا يرون أهل الجنة من الإنس والعكس أهل الجنة من الإنس يرون أهل الجنة من الجن. Dan karena di surga dibalik kita nang manusia ini kayak jin. Maksudnya apa? Kita nang manusia kayak jin, jin nang tadinya melihat kita di surga ada kamar kita. Ya lah. Kita nang tadinya di dunia ada kamar jin, kita pulang ke kamar jin ya. Dibalik di surga ya. قال الله في سورة الرحمن ولمن خاف مقام ربه جنتان. Allah berfirman dalam surah Al-Quran, bagi orang-orang yang takut akan kedudukan daripada Tuhannya dapat dua surga. قال أهل التفسير معنى خاف مقام ربه أي إذا سولت له نفسه بفعل معصية قبل أن يعمل المعصية تذكر أن له إله يراه ويراقبه فامتنع عن المعصية يعبده الله ببستانين في الجنة. Dikatakan oleh pemufassirin tentang ayat ini adalah barang siapa yang ketika ingin melakukan daripada maksiat kemudian kada jadi atau ditegah oleh kekuatan imannya, oleh takutnya kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah ganti yang demikian itu dengan dua surga, dua kebun kaina di surga. وما هي الجنة؟ Surga itu namanya apa, Gerang? عرضها السماوات والأرض. Luasnya 7 lapis langit, 7 petalak bumi. وما طولها؟ Tuh panjangnya pun nggak apa, kayak sungai kita kah? الله أعلم. Allah yang lebih mengetahui. Tapi المفسرون Para mufassir yang tadi menyebut kalau panjang kita ini kan kalau diukur, لا يقولون لا يذكر المفسرون لها طولا. panjangnya karena disebut, kalau lebarnya disebut. قالوا وأقل واحد من أهل الجنة يعطى مثل الدنيا 10 مرات. Dikatakan orang paling minimal dapat bagian daripada surga itu adalah kanang kaya 10 kali besar dunia ini. Mak, gimana ya? 10 مرات. Ayo 10 kali lipat dunia, menhalap dia, ujung koko aja. الآن لو أعطوك أمونتاي أنت وحدك كيف يكون حالك؟ Amun pian ternyata jadi bupati Amuntai, kayak apa kira-kira? Gimana ada? لك وحدك. Segentian ini kada bagian pian nih. Sampai mati pian Amuntai berkuasa. Kayak apa kira-kira? أموالها وبيوتها وسياراتها وثرواتها وكل شيء لك وحدك. Semua anak ada di Amuntai, bupati kan kada besi. Kenapa-napa ini ada Amuntai gaji saja. Ini seperti besi, walidnya, kendaraannya, iwaknya, hintalonya, itiknya, seperti apa mungkin, apa kira-kira di Amuntai nih? Gimana ada? Subi ada? Subi benar. جنة أقل واحد 10 مرات. Jadi raja Amuntai itu himong banget. Kayak apa kalau orang jadi raja di surga? Himong ada? Hendak ada? 10 kali lipat dunia ini. Mak genelnya sedih. يقول واحد ايش نعمل فيها يكفي مثل اندونيسيا وخلاص. Mungkin ada orang Halabiru atau orang Pasarahat berkata, hanya 10 kali lipat dunia genelnya aja. Nah Indonesia itu cukup ya kok. Kenapa tinggal di situ? قالوا الفرق بين نعيم الدنيا ونعيم الجنة أن نعيم الجنة أبدي. Anak namanya jannah أبدي. dikatakan
Perbedaan nikmat dunia dengan nikmat akhirat atau nikmat surga. Nikmat surga itu abadi selama-lamanya. Wa na'imud dunya mahdud bi umr muhaddad. Nikmat dunia itu terbatas, yalah. Ada umur, ada pamantang. Kadzalik fil jannah la yujad malal. Dan dengan di surga itu kadang-kadang bosan. Kalau kita kan بعكس الدنيا. kayak pengantin hanyar itu kan setahun aneh deh. واحد كل يوم يركب فوق سيارة، كل يوم فوق سيارة. يا أخي ما أنا طاير اليوم. Hari-hari banyak naik mobil, setahun 2 tahun pula kayak gitu dah, hendak pesawat pulang. كل يوم احنا ناكل اكل زين اكل زين. سئلنا غير اكل ثاني. Hari-hari banyak makan yang panggang, itu panggang, mandi. Kira-kira hendak nang lain pulang, iya. الجنة لا يوجد فيها ملل. Di surga kada ada ngaran bosan gitu. أيضا قالوا الجنة أنت تتنعم بكل ما أعطاك الله فيها. Dan kemudian di surga itu kita bernikmat dengan segala sesuatunya. Artinya kada ada pemantang di situ. بعكس الدنيا. Di dunia kada kayak itu. تعرف كثير من أصحاب رؤوس الأموال في الدنيا كثير من البيوت التي بنوها ما دخلوها بل ما عرفوها. Banyak orang-orang yang sugih melangit di dunia ini, sugihnya melangit, kada dunia lagi melangit sugihnya. Iyalah, rumah bawa puluh buah BC, bini bawa puluh ikong. Kira-kira kalau menikmati lagi tuh, ada kalau menikmati. Iyalah, rumah aja nggak tahu di mana antakannya. Sepeda motor betul antakannya di mana. Karena apa? Dunia ini mana terbatas. مسكين يعمل لغيره. Iya, besi duit, cuman kada menikmati. Kenapa? Sebelum orang akhirnya. أيضا الفرق أن الدنيا يوجد فيها نوم والآخرة ما في نوم. الجنة ما في نوم. Kemudian di surga ada orang guring. Iyalah. Di surga di dunia ada guring, di surga ada guring. والواحد النوم لذة يا أخي وراحة. Ada orang peserahat, karena guring mau ada guringnya nyaman pada deh. Mau ada guring mati. فروض الجنة نام نرتاح. Di surga ada guring kan. Ada waktu untuk guring, nikmat terus tuh. قالوا النوم لا يأتي إلا بعد تعب ولا يوجد في الجنة تعب. Karena ngaran guring datang setelah uluh. Ya kada? Lapah begini, lapah di padangnya ada. Di surga kada ada lapah. Yang biar 10 ekor begini ada lapah. البيت يقول تعبان أريد أنام. Lapah kabarnya kan. Karena guring apa di surga berarti ada beda. الجنة ماشي تعب حتى تنام. Kada ada lapah itu ada, selapah itu ada. نعيمها لا يوصف. Nikmatnya tidak bisa disifatkan dengan kata-kata. أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت. Aku persiapkan kata Allah bagi hamba-hambaku yang saleh akan nikmat yang tidak pernah dilihat oleh mata, ولا أذن سمعت. tidak pernah dengar oleh telinga, ولا خطر على قلب بشر. bahkan tidak pernah terlintas di hati manusia. قال الفقهاء والمفسرون وما ورد من ذكر الفواكه في القرآن بأسماء كأسماء الفواكه في الدنيا إنما هي متفقة في اللفظ مختلفة في الطعم والمعنى. Berkata para mufassirun, adapun di dalam Al-Quran disebutkan beberapa macam buah, kurma, anggur, delima, ya kan, durian, ada durian. ما في دنيا في الجنة. Durian, kan ada durian di Al-Quran. Apapun yang Allah sebutkan kayak buah zaitun, kayak buah tin, itu kan semua kan, itu namanya memang sama, ya kan? Tetapi di surga rasanya beda. قالوا وأعظم نعيم في الجنة نعيمان. Dan dikatakan pula di surga itu nikmat yang paling besar ada 2 macam nikmat. النعيم الأول هو مجالسة المصطفى صلى الله عليه وسلم. Nikmat yang pertama adalah sekedudukan kita semajelis dengan Nabi Muhammad. إذا سألوا الجعفاء بن عمرو التميمي جب لنا شيء يشوقنا إلى الجنة. Ditanya kepada kakak bin Tamim بن عمرو التميمي bin Amr At-Tamimi, coba pangpian wahai kakak, sifatkan bagi kami akan surga supaya kami rindu kepada surga. قال فيها رسول الله. Ujar kakak bin Amr At-Tamimi, di dalam surga ada Rasulullah. قال رسول الله السيدة عائشة يا عائشة الويل لمن لم يراني.
Ujar Nabi kepada Aisyah, wahai Aisyah, celaka pada hari kiamat orang yang kadang melihatku. قالت يا رسول الله ومن لا يراه؟ Aisyah berkata, wahai Rasul, siapa yang kadang melihat dia enak? قال من ذكرت عنده فلن يصلي عليه اللهم صل عليه وعلى آله. Ujar Nabi, yaitu orang yang disebutkan namaku di sisinya, dia tidak bersalawat kepadaku. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. والنعيم الثاني والله أعظم النظر إلى وجه الله الكريم. Dan nikmat yang kedua yang jauh lebih besar, dan itu adalah terbesar selain nikmat, memandang kepada zatnya Allah Subhanahu wa taala. تستمتع بالنظر إلى وجهه. Akan merasa nikmat yang luar biasa ketika memandang kepada zatnya Allah. تستلذ بالنظر إلى وجهه. Merasa lezat ketika memandang kepada zatnya Allah. بعد أن أدخل الله أهل الجنة إلى الجنة وكلا في مكانه الذي عده الله له يناديهم يا أهل الجنة هل رضيتم؟ Ketika setiap penduduk surga telah memasuki surganya masing-masing, tempat dan bagiannya masing-masing, akan datang sebuah panggilan daripada Allah. Apa? Ujar Allah, hal raditum, apakah kalian telah senangkah? Senangkah keadaannya? قالوا يا ربنا وما لنا لا نرضى وقد أعطيتنا من النعيم ما أعطيتنا. Ya Rabb, bagaimana kami tidak hinang, kami tidak senang dan gembira, sungguh Engkau memberikan kepada kami akan nikmat yang tidak diberikan kepada seorang pun. قال ألا أعطيكم ما هو أفضل من هذا؟ Ujar Allah pulang, apakah ingin kalian kuberikan dengan nikmat yang lebih utama daripada itu semua? قالوا يا ربنا وأي شيء أفضل من هذا؟ Ujar mereka, ya Rabb, nikmat apa lagi yang lebih utama daripada ini? قال أهل عليكم رضواني فلا أسخط عليكم بعده أبدا. Ujar Allah, akan kuberikan kepada kalian keridhaanku, selamanya aku tidak akan pernah marah kepada kalian. خطاب من هذا؟ Ini panggilan siapa? وكلام من هذا؟ Pembicaraan siapa? لو واحد رأى رسول الله في نوم كيف يكون شعوره؟ Kalau seorang daripada kita melihat Nabi di dalam mimpinya, bagaimana perasaannya? سمع رسول الله في النوم يحدثه كيف يصبح؟ Dia dipandiri oleh Rasulullah, kira-kira amun bangun guring, kira-kira nang apa orang itu? فرحان Kaki lambung tuh bang, مطمئن senang luar biasa. الراحة النفسية عنده 800%. Pokoknya hilang ada kisah. فما بالك بالله Apa? بعبيده. Bagaimana kalau kita diajak berbicara oleh Allah? نسأله أن لا يحرمنا سماع هذا الخطاب. Kita mohon kepada Allah supaya tidak diharamkan daripada panggilan tersebut di surganya. نسأله أن لا يحرمنا مجالسة خير الأحباب. Mohon kepada Allah tidak diharamkan kepada kita akan sebutan dengan Nabi Muhammad. نسأله أن لا يحرمنا النظر إلى وجهه الكريم. Tidak diharamkan kepada kita memandang kepada zatnya yang maha mulia. نسأله أن نعصم أعيننا عن الحرام حتى ترى وجهه ووجه حبيبه يا الله. Udah Allah jaga pandangan kita daripada yang haram, sehingga tidak diharamkan pada ketika itu untuk memandang daripada zatnya dan zat kekasihnya. نسأل الحي الحي القيوم بحق هذا المجلس المبارك أن يعصم أعيننا من نظر الحرام. Mohon kepada Allah dengan berkat majlis ini, jaga pandangan kita daripada perkara yang haram. وللمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم. Katakan bagi orang yang beriman untuk menjaga daripada pandangannya, menundukkan pandangannya dari yang haram, itu lebih suci bagi mereka. اللهم طهر أعيننا من الحرام. Ya Allah, sucikan hati kami dari perkara yang haram. وما رأت فيه من حرام في الأيام الماضية فنسألك أن تغفره وتغفر ذلك. Adapun perkara yang haram yang telah kami lihat di masa-masa yang lalu, ketika kami
masih bermaksiat kepadamu, maka pada malam hari ini kami mohon supaya diampuni ya Allah. اللهم حبب إلينا الإيمان Kalau cintakan kepada kami akan iman. وزينه بقلوبنا Hiasi iman itu dalam hati kami. وحبب إلينا الكفر والفسوق والعصيان Dan bencikan kepada hati kami akan kekufuran, kefasikan, dan kemaksiatan. واجعلنا يا الله من الراشدين. Jadikan kami termasuk orang yang dapat petunjuk. النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا سألتم الله الجنة فاسألوه الفردوس الأعلى. Ujar Nabi, apabila kami minta kepada Allah surga, minta surga Firdaus. دائما ندعو الله يا ربي أسألك الفردوس الأعلى من الجنة. Minta kepada Allah supaya mendapatkan surga Firdaus. أنتم هذه كريم. Yang kita panggil sekarang adalah orang yang adalah zat yang maha mulia. صح أنا مدرك وأنتم مدرك لكن نحن هذه كريم. Benar, kita ahli maksiat, tetapi yang kita panggil adalah zat yang maha mulia. أنتم لا يبالي. Allah memberi tanpa peduli. فنسأله أن يرزقنا وإياكم الفردوس الأعلى مع المصطفيات. Memohon kepada Allah supaya Allah memberikan kepada kita surga Firdaus bersama Nabi Muhammad. يا رب مع المصطفى في أعلى فرائض الجنان يا كريم. Ya Rabb, beserta Nabi Muhammad di surga Firdaus yang paling tinggi. يا الله Wahai Allah, من علينا بتمام حسن الاستقامة وحسن الخاتمة عند الموت. berikan kepada kami akan bagusnya istiqamah, bagusnya kesudahan kami ketika kami akan meninggal dunia. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kita mendengarkan dari Rasul Habib